ball. Ball, asa Paris ni ball? Asa? Sky! Very good. Sige, go. Connect. Sige. Sige. Wow! O, diba? Perfect! Apir! Apir, high five! Uy! Uy, ato na po sa likod. Likod na po sa likod. O, kani. Wow! Takuri! Takuri! Asang Paris ni takuri? Sige, i-connect. Iparis sila, iparis. Tara. Iparis. Iparis. Paingon sa isa, katakuri. Nara. Sige. Sige. Kana. At least na-connect. Very good. Kani, kutsarang tinidor. Asa yung Paris? Oh, very good. Sige, i-connect ang line. I-connect ang dat. Nara, aman ang dat. Layo ra kay ka. Surang dat to. Oh, very good. Paingon nga sa dat. Kani plato. Asa paingon? Asa yung Paris? Lamas to na kanina tudloon bay. Dito na siya. Naminaw. Alis. Sige na. Ina kay excited si mama. Asa na di, wamang gidi mo gitudlo. Asa na paingon? Sige. Asa Paris si plato? Kani Paris niya. Sige. Go. Go, Isi. La. Ala, nagliko-liko layo kayo. Very good. Ni Tasa. Asa yung Paris ni Tasa? Oh, very good. Sige. Ala, uy, makabalo. Kinig sumat ang bata di ay. Oo. Naglisod siya talaga sa sandan. May dito siya pasugod. Last na lang. Purple. Purple cup. Ball day. Very good. Sige, go, Icy. Ala, ay, mas tira, Icy, uy. Sige, go. Painong siyang dat. Dat. Oh, dat. Amang dat niya. Oh, lahos pa man dahil. Nakasubay ra gyud. Very good. Ala, dagan naman ni Kaising. Enough natin.